shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, mahkam kun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 29 ya laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata maji ta 11 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, yu ngwi shawng hkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni tinang matu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 2, daw kaji 22 kaw nna 35. Dai wa gaw nawku htingnu hte chyoi pra ai wenyi hte du sa ai. Kanu yan kawa gaw Ma Yesu hpe tara htung hte maren galaw ya na woi sa wa ai. Shaloi, Simeun gaw shi a lata hte dai ma hpe pawn la nna, Karai Kasang hpe shakawn shagrau let, N-gawn Madu e, na mungga hte maren na mayam wa hpe ya e ngwipyaw simsa ai hta wa shangun dat rit law. Na hkye hkrang la ai lam hpe nye a myi hte chyaw ngai mu lu se ai. Dai gaw masha amyu ni yawng a man e nang lajang da ai maigan amyu ni hpe jahtoi shaleng dan na nhtoi hte, na amyu Israela masha ni a hpung shingkang rai nga ai, ngu wu ai. Dai ma a kanu yan kawa gaw ma a lam tsun dan ai ga a majaw mau nga ma ai. Simeun gaw shan hpe shaman ya nna, kanu Maria hpe, Yu u, ndai ma gaw Israela masha ni hta law law a matu kataw shara, law law a matu rawt wa na lam mung, nhtan shai, ndang kalang hkat na kumla tai na matu mung, san da ai wa rai nga ai. Hkristu a tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Ma Yesu hpe nawku htingnu hta sa ap ya ai lam hpe na chye lu ga ai. Ninggawn Madu Karai Kasang hpe anhte hkum nan chye chyang ai hpe gara hku chye lu a na ta? Ninggawn Madu Karai Kasang tawn da ya ai tara kanu lam ni hpe hkan sa shatup ai hte chye chyang lu ai Madu Karai Kasang mung anhte a prat hta tatut sak hkrung nga na rai nga ai. Myihtoi Simeun gaw dingman dinghpring ai wa, Madu Karai Kasang ra sharawng ai hku nga ai wa re. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi hpring tsup ai wa re majaw, Madu Yesu hpe n mu n na, n si na re ngu shingran lu da ai wa re. Mawshe a tara hte maren, jashan seng amu galaw na shani e, Ma Yesu hpe nawku htingnu de woi sa ai. Shaloi Ma Yesu hpe shi a lata hte hkap pawn la nna, Ninghtoi rai nga ai hkye la ai Madu hpe ngai a myi chyaw mu lu sai, ngu Simeun tsun let kyu hpyi lu sai. Bai shi gaw, Madu Yesu gaw ninghkap ai a kumla ngu ndau shana ya sai. Dai majaw, Madu Yesu a hpang hkan ai ni anhte yawng mung, ninghkap ai ni a kumla hkrang rai nga ga ai. N tara ai lam ni, shut ai lam ni hta e sak hkrung nga sa chye ai ladat ni, masha hpe dip lu dip sha nga ai ni a laikyang ni hpe ninghkap ra nga ga ai. Shing rai, Madu a hpang hkan ai anhte yawng mung, lam shagu jaw kaja ai hta gwi gwi tatut hkawm sa lu hkra, anhte yawng shakut sa nga ga law. Ya matut na, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, tara rap ra lam ngu ai ga baw npu hta e, tara rap ra lam a shingra tara, Nature of Justice ngu ai ga baw hpe karan kachyan mat wa na nngai. Laika ka sara ni gaw, tara rap ra lam hpe myit hkrum ai lam n nga ma ai, kalang lang grai shai ai lam ni nga ai. Rai tim, tara rap ra lam a arawn alai masum hpe myit hkrum da nga ma ai. Langai, tara rap ra lam gaw, shinggyim nga pra masa, social norm rai nga ai. Langai hte langai galaw ai lam hta lam madun matsun ya ai lam rai nga ai. Lahkawng, tara rap ra lam gaw, sat lawat langai hpe tara rap ra ai ngu jeyang ai gaw, dai sat lawat hpe myit hkrum ai lam hpe madun dan ai, myit hkrum ai lachyum re. Masum, tara rap ra lam gaw, sat lawat langai hpe tara ai ngu jeyang ai shaloi, dai hte bung ai masa hta nga ai masha langai mi mung, dai zawn sha galaw ra ai ngu ai hpe tsun mayu nga ai. Karan kachyan ai tara rap ra lam, distributive justice, uhpung uhpawng langai hte shi a hpung kata na masha ni a lapran matut mahkai ai lam hpe tara shang galaw ya ai. Dai gaw akyu ara lit ni hpe uhpung uhpawng kata a rap ra ai hku karan kachyan na matu tang shawn da nga ai. AIDS burdens owners ni hpe ra kadawn ai lam, atsam marai akyu ara hte maren karan jaw ra ai, lit ni hpe karan kachyan ai hta n bung ai, chyeju jaw ai hta daw mi sha jaw ai gaw karan kachyan ai tara rap ra lam hte nhtan shai nga ai. Mabyin masa hta hkan nna galai shai ai tara rap ra lam, commutative justice, ga sadi langai hpe madung tawn nna, lahkawng shing n rai dai hta jan ai lapran tara rap ra lam rai nga ai. Ga shadawn, langai hprai a bungli galaw shabrai, langai hprai hte uhpung uhpawng, jawng gawk kata kaw na sara hte jawng ma, hpung lahkawng a hpung langai hte langai sut hpaga ga ai ga sadi, masha langai hprai shing n rai, tinang hkrai shinggyim uhpung uhpawng ni a lapran myit hkrum ai lam hte galai shai ai lam yawng hta npawt nhpang tara rap ra lam hpe tang shawn da ai tara rap ra lam rai nga ai. Madung gaw ga shaka ni hpe madung tawn ai, dai majaw ga shaka tara rap ra lam ngu nna mung tsun mai nga ai. Hpaga yumga galai shai ai lam, manu jahpu hpe tara shang masat ai, bungli shabrai jaw ai, insurance hpaga hkam ai ga sadi ni rai nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Woi Majaw Jau Ginwang Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shuzet Hpung Lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedet Lasing Htu Ting gaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, anhte Shuzet Hpung Lawk masha ni December shata praw 8 ya Maria mara n kap ai na-up na-sin hkungga la ra ai Novena hpe e shagu ya tup ngwipyaw ai hte galaw la lu nna, Nu Maria mara n kap ai na-up na-sin poi hpe mung galaw la lu sai majaw, Karai Kasang hpe e chyeju dum ai. Woi wan la sai hpungtau nga kaw nan hte numhpung manang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai hte, shang lawm sai hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Bai nna ya ten hta, Japu mare kaw shanu nga ai rat mahkaw tanggun hte kanau labang htu bu yan nu wa ni, Hpulum Lazing Tu hte ning mahkaw tawm, myu hte mungdan a magam hta shakut nga ai kanam Lazing Gam Awng hpe Japu kaw shanu nga ai hpung masha ni yawng shangai wa sai Madu Yesu gaw ngwipyaw hkam kaja ai chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kuhkai jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai nan gaw, shang lam majan pa hta tatut shakut taw nga ai, myu tsaw share ninghkring kaji kaba yawng a ntsa Karai Kasang Wa galoi mung lam woi bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat ai nga nna shana dat nga ai. Panghkak Jau Ginwang, Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lup Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lai sai ten, anhte San Francis nawku jawng gaw gap na matu nga nna alu ja gumhpraw bang shakut lawm sai chyeju madu kanu kawa hpung masha ni, myit su ji nban yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai, matut nna mung n-gun jaw shang lawm krum ya marit nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Ginwang Mali Hkran Kawng Ja kaw nga nna ya Miwa Hkran Lungshawn Jau Ginwang Hkusa kaw du taw nga ai lama Bawk Nu gaw, ya ten hta ngai a shangai dai daw buga Mali Hkran Kawng Ja kaw nga taw ai. Wa Sara Daw Jau Mawm Wa Sara, Sara Num ni, buga hpung masha ni hte Wa Salang Lama Tu, Kanau, Aseng, Atu, Agun ni yawng a ntsa, shangai wa sai Madu Yesu a shaman chyeju, hpring tsup hkra hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Grai magam gun hpai nga ai mama ni, Sister Pauline Audrey, Sister Maria Olivia, Lazing Kaw Lum, Sister Juda Jaiwa Ji Roi, Sister Martha Hpau Jung Doi Awng, Sister Rose Mary Esther Yaw Sawng, Sister Mary John Malay Lu Mai, Sister Rose Angeline Ranang Doi, ja Jubilee, gumhpraw Jubilee hkam la lu sai gram magam gun mama ni yawng a ntsa Wa Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi ninghkring Paula Kamhpang shung shapyaw da ai, Alleluia ngu ai Christmas yungwi nsen hte shungwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maran Lumban gaw shawng nnan Karai Wa chyeju hpe shakawn nngai. Myit mada ai sha online hta tsawra hkuhkau lu la sai manang ni rai nga ai. Ning Labang Lumnan, Labang Anyoi, Catherine Htun, Ning Janan ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, matu hta lit ang ai magam bungli ni yawng hta awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, du nga shara kaw nna ba hkoi hkap madat la lu u ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Muse jau aseng Nam Up buga Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Jan Monica Zinghang Roi Ja gaw, ya ten hta Miwa mung, Desa mare hta shanu nga ai, Kanau Margaret Zinghang Hkan Nan hte Arat Chyu Hpau Nawng yan, kasha ni rai nga ai Shadang Chyu Hpau Kya Bau, Shadang Chyu Hpau Naw Sut, nta masha ni hpe Wa Karai Kasang kaw nna laklai ai shaman chyeju ni hkam la lu u ga, akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing jau aseng San Luka sha ninghtawn bumsip pa hpyen yen kyem hta shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Kaji nga ai ten ngai, lamet wa sai, hka nawng bum kaw na tsawra ai manaw manang ni yawng du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu u ga, bai WeChat kaw hka nawng group ngu hpaw da, group nta masha ni myit mang ai lam, ja gumhpraw tam ai lam ni yawng hta e mung awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat let, RVA magam gun ni hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Kukai jau aseng Tamone mare hta shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw ya ten hta, Jinghpaw mung, Manmaw ginra, Hpakan ginra hta majan byin taw nga ai majaw, hpyen yen hkawm nga ai nu wa hpunau kaji kaba, jinghku jingyu ni hpe Karai Kasang bau sin makawp maga ai chyeju shingnip hta hkam jan lu ai atsam ni, ngwipyaw simsa ai hte tawt lai wa lu na matu, akyu hpyi karum ya nga let, shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shuset hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Miwa mung, Mangshi kaw magam bungli galaw shakut nga ai Anthony Lahtaw Bawk La hte shi hte rau nga ai manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja let shakut hkawm sa nga lu mu ga, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Assumpta Maru Lumban ni, Laksawn Ra Shawng hpyi shawn da ai, Alleluia ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng hpe Christmas yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Mahkup sai wa ni mung ai, mungkan ting yawng simsa ai, kabu gara ngwipyaw Christmas ya nan rai. Sagu rem ni a ntsa, lamu kasa htawn shana, Nanhte Madu hkye la Madu du sai nga. Jaw, masaw lahta dang e, aga ntsa e mung, ngwi pyaw simsa ai gaw, dut byin u ga. Oh, mara nsin htawng hta, rawng ni hpe hkye la na, Mesia shi du sa, Alleluia. Mahkup sai wa ni mung ai, mungkan ting yawng simsa ai, kabu gara ngwi pyaw Krismas de nan ra. Sagu rem ni a ntsa, lamu chana, nanhte Madu hkye la Madu du sai nga. Jaw, masaw lahta dang e, aga ntsa e mung, ngwi pyaw simsa ai gaw, dut byin u ga. Oh, mara nsin htawng hta, rawng ni hpe hkye la na, Mesia shi du sa, Alleluia. Mahkup sai wa ni mung ai, mungkan ting yawng simsa ai, kabu gara ngwi pyaw Krismas de nan ra. Sagu rem ni a ntsa, lamu kasa htawn shana, nanhte Madu hkye la Madu du sai nga. Jaw, masaw lahta dang e, aga ntsa e mung, ngwi pyaw simsa ai gaw, dut byin u ga. Oh, mara nsin htawng hta, rawng ni hpe hkye la na, Mesia shi du sa, Alleluia. E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawksi dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai. Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 069 405 15 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.